kơ djuai ania drơi, laih anŭn kơ jih jang djuai ania mơkăn ti ala dăp ngư wơ̆t kơ čar tar ƀar čar Việt Nam samơ̆. Tơlơi anai jing hmei tui ksiêm nanao, dlăng nanao kơ tơlơi truh ti ala dăp ngư boh tơlơi ênguôt êdimi mă. Lu krĭng anôk msĕ si kơnuk kơna mgô̆ brơi lui mơhĕ kơ tơlơi đaŏ pô, lŏ nao tơlơi đaŏ mơkăn, lŏ nao kơ tơlơi đaŏ kơnuk kơna dưi răng kriê, laih anŭn dưi ngă tui si tơlơi kơnuk kơna čiăng. Snăn hnal tuč jing drơi ƀuh ti Việt Nam ñu ƀu hmâo dưi hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ ôh. Ƀiădah jih jang phung drơi ăt čang tui duah mơ̆ kơ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Kơyua tơlơi đaŏ anŭn yơh ñu ƀu hmâo ƀu kơdŭng hrui ôh kơ grăp čô drơi. Tơlơi đaŏ anŭn kơyua dah hrui mgi thâo drơi djai wĕ, thâo guah dih, thâo drơi Aê Diê iâu wĭt wĕ. Snăn yơh drơi čang hmâo tơlơi êngiê tơlơi kơkuh pơpŭ kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn nao mbĭt hŏng drơi hlăm grăp hrui. Tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn ƀu hmâo sa čô dưi plah mă kăm ghă ôh. Wơ̆t kơ ƀut čar gŭm kăn jhŏng plah mă lĕ mơ̆ kơ tơlơi găl, tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Snăn tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi ngă yang, amâodah wơ̆t kơ tơlơi mơkăn, boh nik ñu kơ phung drơi đaŏ kơ Aê Diê. Snăn jing drơi amâo dưi lui ôh kơ tơlơi đaŏ drơi pô, tơlơi kơkuh pơpŭ drơi pô, drơi amâo dưi lui ôh. Sa hrui ăt drơi tui duah hlăm sa hrui mơ̆. Kơyua dah msĕ si kâo lač anŭn, tơlơi đaŏ, tơdah drơi luč tơlơi đaŏ, drơi luč tơlơi bi mtlaih. Snăn ñu drơi amâo hmâo dưi hmâo, amâo dưi dưn ƀuôn ala mtao ôh. Ƀiădah yua anŭn yơh, găp djuai djuai pul drơi jhŏng săn asei kơyua tơlơi đaŏ, jhŏng tŭ tơlơi arăng ktư̆ mjuă kơyua tơlơi đaŏ, jing tŭ tơlơi arăng ngă jhat, tŭ tơlơi jhat mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna ăp gư̆ ktư̆ mjuă. Ƀiădah diih amâo hmâo lui tơlơi đaŏ ôh, anŭn jing sa tơlơi yuôm. Wơ̆t tơdah tơlơi kơnuk kơna ktư̆ mjuă ngă jhat đaŏ mgô, ƀiădah diih ăt dôk krơ̆ng kơ tơlơi đaŏ pô. Anŭn jing tơlơi lông dlăng. Snăn yơh ƀiădah kơnuk kơna mơ̆ ñu amâo hmâo tơlơi pap kơ anak mnuih drơi ôh hĕ. Ƀiădah drơi dôk čang hmang, čang hmang kơ kơnuk kơna Việt Nam ñu pŏk êlan êngiê kơ tơlơi đaŏ. Ƀiădah hnal tuč ñu amâo pŏk ôh. Ñu lŏ ngă jhat, ñu lŏ bi êdah kơ tơlơi jhat ñu hŏng ƀut čar gŭm. Tơl arăng lač kơ ñu, ñu lŏ pia wơ̆t kơ ƀut čar gŭm. Si ngă, găp djuai djuai pul drơi ƀu ƀuh ti Việt Nam hmâo tơlơi êngiê lĕ hĕ kơ tơlơi đaŏ? Drơi ƀuh ka hmâo ôh. Tơ ñu mjing sang Aê Diê, ñu mjing mơyâo mơ̆. Msĕ si drơi ƀuh lu krĭng, lu anôk, anak ƀuôn sang gơ̆ mkŏ mjing sang Aê Diê, msĕ si Tin Lành Việt Nam anŭn. Mkŏ mjing mguôp prăk, ƀiă hnal tuč, pô mtô, khua pô mtô jao tơlơi dưi anŭn si ngă, êlâo kơ jao anŭn kơnuk kơna lač, diih brơi kơ msĕ si hưn dah lĕ jao sang Aê Diê anŭn kơ kơnuk kơna. Laih anŭn čih hlăm hră anŭn jing kơnuk kơna mkra sang Aê Diê anŭn. Snăn kah ih dưi mŭt hlăm Tổng Liên Hội. Laih anŭn Tổng Liên Hội jing msĕ si ngăn dŏ Tổng Liên Hội. Ƀiădah tơ anai bĕ drơi amâo lač ôh dŏ sĭt dŏ anai pia sa êpul đaŏ anŭn jing dŏ Tổng Liên Hội yơh. Djŏ laih dŏ anŭn, amâo hmâo soh ôh. Ƀiădah wơ̆t kơnuk kơna lač ñu čang kuan ñu lač mơnơ̆ng ngăn drăp anŭn jing dŏ ñu. Sang Aê Diê ñu mkra. Ƀiădah sang Aê Diê anŭn si ngă, phung đaŏ gơ̆ bi mguôp, mguôp prăk čang jing sang Aê Diê anŭn. Ƀiădah hnal tuč ñu lač dŏ ñu, dŏ anŭn mơ̆ djŏ. Brơi čih anai prăk ñu mơ̆ mkra tơ anŭn. Snăn drơi ƀuh ñu lăm lap hŏng ƀut čar gŭm. Hlăm anŭn čang rơlač ti ñu thâo khăp kơ phung đaŏ, thâo đru phung đaŏ. Laih mjing sang Aê Diê anŭn jing anôk kơkuh kơ rup yang, kơ yang di ñu. Laih anŭn tơlơi dưi tơgŭ yang di ñu anŭn jing wa hô. Snăn tơlơi anai jing msĕ si mơ̆ djŏ mrâo anai ôh, sui laih. Kơ tơlơi di ñu čang hlăm bruă kơkuh pơpŭ anŭn jing kơdlưn hĭn anŭn jing kơ Đảng Cộng sản. Kơ Đảng Cộng sản, kơ phung klin di ñu, ñu brơi pŭ prŏng hĭn, prŏng hĭn kơ jih jang. Snăn drơi jing phung đaŏ, djŏ mơ̆ hĕ yuôm drơi dlăng kơ Đảng Cộng sản jing yuôm. Kâo mĭn bĕ tơdah drơi dôk ti tơlơi dưi Đảng Cộng sản ñu amâo hmâo tơlơi êngiê ôh. Kơyua dah sĭt êngiê. klei êngiê dưi ngă djăp mta yơh. Êngiê dưi msĕ si mkŏ mjing, leh anăn dưi mkŏ mjing hlăm jih jang bruă yơh. Ƀiădah hlei pô ñu ngă soh anăn ăt mkra tui si klei bhiăn. Ƀiădah anei amâo mâo. Hlei pô ngă soh, sa čô ngă soh, amâodah mâo tuôm ngă soh, ăt ñu mdŭm kơ klei soh mơh, kyua čiăng mdlưh klei đăo anăn. Kyua čiăng mdlưh êpul đăo anăn. Klei anăn jing amâo mâo klei bi kngăr ôh. Ƀiădah drei ƀuh ti Hà Nội mrâo anei, ti Nghệ An mrâo anei, diih thâo mơh, kơ klei ñu ngă kơ phung djuê ana Hmông. Djuê ana Hmông jing djuê ana hriêt ti kđing dưr. Mrâo anei ñu ngă kơ msĕ si kơ djuê ana Hmông ti, tui si klei mrâo mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do, ñu hưn mdah anăn jing mâo ti klei truh ti msĕ si hlăm hruê 17 mlan 5, snăn jing kơ hlăm bruă knŭk kna mgô̆ brei lui klei đăo. Snăn yơh iêu êmuh nanao kña kơ phung Hmông gơ̆, kyua digơ̆ mă tŭ klei đăo. Snăn klei đăo anei jing digơ̆ mă tŭ hlăm thŭn 2017. Hlăm krĭng anei jing msĕ si ka tuôm mâo klei đăo klei mrang jăk ôh. Ƀiădah hlăm anei jing mâo phung djuê ana Hmông gơ̆ msĕ si gơ̆ mă tŭ klei đăo leh anăn mŭt hlăm êpul đăo klei mrang jăk Việt Nam, Tin Lành Việt Nam anăn. Snăn digơ̆ mŭt anăn mĭndah dưi mâo klei mgang, khư̆ mgang, msĕ si čiăng mâo klei êngiê. Msĕ si čiăng mâo klei êngiê anăn. Mâo klei dŏng mgang mơ̆ng phung sang Aê Diê. Snăn yơh jing msĕ si hlăm klei truh anei jing hlăm krĭng Kỳ Sơn, Nghệ An. Snăn tơ anei phung Hmông gơ̆ msĕ si digơ̆ tŭ klei bi kmhal mơ̆ng klei ngă jhat mơ̆ng knŭk kna, mơ̆ng klei ktư̆ juă mơ̆ng msĕ si xã Na Ngoi, tỉnh Nghệ An. Snăn jing kơ klei ktư̆ juă ngă jhat kơ digơ̆ amâo mdei ôh. Snăn tui si klei hưn thâo hŏng phung ƀuôn sang drei, ƀuôn sang Hmông gơ̆ tinăn msĕ si ñu lač kơ digơ̆ anăn jing msĕ si lui klei đăo aduôn aê, lŏ nao tui đăo soh. Snăn yơh jing klei đăo soh ñu lač. Klei đăo digơ̆ klei čuăn ruah mă mdê mdê pô. Leh anăn klei bhiăn knŭk kna Việt Nam ăt ñu blŭ mngač mơh kơ klei đăo anăn. Snăn digơ̆ lui hĕ, msĕ si klei ngă yang hđăp. Klei dŏ amâo mâo sĭt, msĕ si klei ngă yang msĕ si drei đưm dih. Snăn digơ̆ lŏ nao đăo klei mrâo mrang jăk, đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah nao tui si diñu. Hlăm phung mă bruă yang ƀuôn Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Mă hrui mă jih ŭn mnŭ digơ̆. Hrui mă jih êmô kbao digơ̆. Leh anăn, amâo mâo mkra hră gŏ sang kơ digơ̆ ôh, amâo mâo mkra kak digơ̆ ôh, căn cước digơ̆ ôh. Ênguôt snăk kơ klei knŭk kna ñu ngă msĕ si snei. Ñu mgô̆ brei digơ̆ lui hĕ klei đăo. Anei wĕ tĭng kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, kâo ka lač ôh kơ dŏ hệ phái, dŏ mkăn. Hội Thánh Việt Nam ñu mă tŭ, knŭk kna tŭ ư leh, công nhận leh, chấp nhận leh. Ƀiădah krĭng anei wĕ jing ka mâo phung đăo lŏ dei ôh. Snăn yơh ñu mgô̆ brei digơ̆ lui klei đăo mtam yơh. Kyua lač dah digơ̆ nao klei đăo mrâo, amâo brei digơ̆ lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Snăn jing sa klei soh prŏng. Wăt dah digơ̆ blŭ hlăm klei bhiăn kơ klei êngiê kơ klei đăo, dưi kkuh mpŭ tui si klei bhiăn knŭk kna brei. Ƀiădah nao tuč ñu amâo brei ôh. Snăn yơh jing lu hmei blŭ hŏng phung djuê ana Hmông. Kyuadah hlăm lu krĭng ayŏng adei Hmông ăt blŭ hrăm hŏng drei mơh. Snăn jing drei dưi hmư̆ mdah kơ klei anăn drei ƀuh. Klei ktư̆ juă ngă jhat ñu amâo mdei ôh. Snăn hŏng lu klei mrâo mrang arăng čih mdah ară anei, diñu ngă jhat kơ phung Hmông tỉnh Nghệ An dih. Snăn klei anei jing drei blŭ anei, drei ƀuh hlăm tar ƀar ala čar Việt Nam jing drei ƀuh lu krĭng anôk amâo djŏ hjăn ala dap kngư Đêga drei ôh, ƀiădah hlăm krĭng anôk mkăn dôk tŭ lu klei ngă jhat msĕ si snăn mơh. Tơl ñu amâo lŏ ngă hră gŏ kơ digơ̆ ôh, tơl amâo lŏ ngă kak kơ digơ̆ ôh, tơl amâo lŏ ngă dŏ căn cước kơ digơ̆ ôh. Anŭn jing sa tơlơi ƀu kơdơ̆ng. Ih gao hơnơ̆ng, diñu khăt hĭ điện. Ñu khăt hĭ apui, lăn apui. Lăn apui kơmlă. Điện anŭn. Amâo brơi gŏ sang anŭn yua apui kơmlă ôh. Anŭn jing drơi ƀuh sa tơlơi wĭt ngă kơ digơ̆. Sa tơlơi čŏng thơ̆ng wĭt ngă kơ digơ̆. Klă mơngač. Brơi digơ̆ lui tơlơi đaŏ. Anŭn jing sa bruă ngă soh ƀu kơdơ̆ng hŏ tơlơi phiăn kơ ƀing čar gŭm hlăm tŭt 18. Kơ bruă tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Tơlơi êngiê tơlơi đaŏ anŭn jing dưi čuăn ruah mă mdê mdê pô. Amâo hmâo sa čô dưi kăm khă ôh. Ƀiădah anai digơ̆ kơkuh pơpŭ đaŏ kơ Aê Diê. Ñu lač nao đaŏ jhat. Lui hĭ tơlơi phiăn dhar kreh aduôn ai. Snăn jing amâo djŏ ôh. Anŭn jing ƀu kơdơ̆ng hŏng tơlơi găl anak mơnuih. Snăn hruê anai drơi ƀuh kơ phung Hmông gơ̆ tŭ tơlơi kơnăp ñai, tơlơi arăng ktư̆ juă ngă jhat. Čang rơmang jih jang găp mơnuih djai pul drơi ti ala dăp ngư. Laih anŭn jih jang phung ayŏng amai adơi drơi đru kah mbha tơlơi anai. Laih anŭn đru wah lač kơ digơ̆, čang kơ digơ̆ hmâo tơlơi êngiê. Kơyua dah drơi ƀuh digơ̆ dŏ tŭ tơlơi kơnuk kơna ngă jhat iâu êmuh kơ ñu. Laih anŭn drơi amâo dưi thâo ôh, ya tơlơi truh mơkăn kơnuk kơna ñu ngă, pơčang rơmang kơ jih jang găp djai pul drơi. Mrô sa anŭn jing brơi wah lač kơ digơ̆. Čang hmâo tơlơi đăp ênang kơ digơ̆. Anŭn jing sa tơlơi yuôm bhăn. Hĭ mơi kơ jih jang phung găp mơnuih djai pul drơi, hmâo tơlơi mơnang, tơlơi suaih pral, laih anŭn kah mbha tơlơi mrâo mơi kơ jih jang ƀing găp drơi dưi hmư̆ dơ̆ng. Čang rơmang di ih hmâo tơlơi suaih pral đăp ênang.